Halo guys, kalian pernah dengar ini? Atau ini? Mau tahu cara dapetinnya? Ini dia caranya. Pertama buka browser kalian, lalu ketik myinstance.com, lalu cari. Nah, kalau sudah terbuka, kita bisa cari sound apa yang mau kita download. Ada banyak sekali di sini, kita coba download. Sekarang klik download, lalu tunggu sebentar sampai downloadnya selesai. Nah, sekarang downloadnya sudah selesai. Mari kita coba dengarkan. Oke, itu aja, terima kasih dan jangan lupa subscribe dan follow DXD.